Zaum tas los no hauv zaj ib cia li nco txog Lauj tus poj niam. Ob, wb xav coj nej sawv daws tuaj koom peb kev sib tsoo rau hnub xya no. Cia txog hnub ntawd seb wb tuaj puas tau. Yuav tsum mus ua hauj lwm hauv tej tuam txhab zoo thiaj them nyiaj ntau. Tiam sis puas tsim nyog wb txhawb kom nkawd muaj nyiaj txiag nplua nuj rau lub sij hawm kawg no? Yog li ntawd peb kawm tau tias peb nyob rau lub sij hawm uas tseem ceeb heev rau peb txhob tig saib qab thiab. Lag luam tso nyiaj zoo heev lawm, koj yuav tsis tau koom thiab. Ua tsaug koj tseem xav txog kuv, tiam sis kuv yuav tsis koom. Vim li cas? Lub sij hawm no zoo heev rau koj khwv nyiaj ntxiv. Zoo li koj tso siab heev tiam sis ntshe kuv yuav tsis koom. Koj tsis tso siab rau kuv lub tswv yim tso nyiaj ua lag luam puas yog? Hais kiag xwb. Koj yeej paub tias kuv tsis nyiam tso nyiaj ua lag ua luam. Kuv tsis kam muab kuv cov nyiaj qab nas twv pov tseg, tiam sis kuj tsis yog li ntawd thiab. Nkaj Xeeb, peb yuav tsum muaj nyiaj twv nyiaj thiaj tau ntxiv los. Koj puas paub li ntawd na? Txawm tias yuav tau nyiaj ntau npaum li cas los kuv tsis kam txais txoj hauj lwm ko vim yuav siv sij hawm thiab nyiaj txiag ntau heev. Kuv tsis to taub koj li. Thaum pib koj yuav txom nyem me ntsis, tiam sis ob peb xyoos xwb, ces koj yuav tau nyiaj ntau txaus siv ywj siab. Cia koj ua seb puas tau noj, tiam sis kuv yuav tsis koom. Txhob xav li cas, kuv yuav tsis ua. Saib koj poj niam nyob li cas lawm. Nyob zoo koj. Leej twg na? Hauj lwm los? Yog koj tus nus, nws xav kom kuv nrog nws tso nyiaj ua lag luam, tiam sis kuv tsis muaj nyiaj thiab sij hawm ua li ntawd. Kuv xav wb yuav tau tso nyiaj rau tej yam uas yuav khwv tau nyiaj dua, zoo li muag tsev, thiab khiav mus nyob rau tim ntug zos, thiab muaj cov neeg wb zoo nrog ua hauj lwm dua. Puas yog koj niam lub tswv yim? Wb tsis muaj nyiaj tsiv mus tid, wb tiv nuj nqis ntau dhau lawm. Wb mam rho nyiaj ntawm lub tsev no mus yuav lub tid es muab lub tsev no xaub rau neeg nyob. Wb yeej ua tau yog wb xav ua tiag. Peb yuav tsum muab lub nceeg vaj tso ua ntej. Kuv yeej muab lub nceeg vaj tso ua ntej mas, tiam sis peb yuav tsum xav txog lub neej lawm yav tom hauv ntej, xyov wb yuav ua tau hauj lwm ntev npaum li cas. Yog tsis npaj tsam yuav tau nyob qab choj. Ua cas koj hnov zoo ua luaj li? Puas yog koj yuav mus qhia Vaj Lug Kub? Kuv yuav mus kawm ua ib tug muag tsev. Ua cas koj tsis qhia kuv paub li? Koj hais li cas tiag no? Yog koj khwv nyiaj tau ntau zog, kuv tsis tas mus kawm li. Wb yeej ib txwm muaj txaus siv. Mus los. Tos tso. Koj puas muaj nyiaj? Kuv coj mus ntiav tsheb. Tsaug mas. Kuv hnov neb txiv los lawm, neb cia li tsum es peb yuav noj hmo. Keeb luaj. Txog tsev lawm. Los lawm los txiv? Koj niam. Hauj lwm zoo li cas xwb? Zoo li qub xwb, koj ne? Zoo thiab. Sab kawg li. Kuv ua hmo twb yuav siav, mus ntxuav tes los peb yuav noj mov nawb. Ua li. Neb tsis txhob ua si lawm, kav tsij mus npaj, peb yuav noj hmo. Na, koj lub. Neb tsis hnov los? Kuv twb hais kom neb mus npaj no sav, muab cov rooj tog no kho li qub. Muaj ib yam tseem ceeb kuv xav nrog nej tham. Koj muaj lus tseem ceeb dab tsi xav nrog peb tham? Yog, yog mas, yog lawm. Kuv txiav txim siab lawm. Kuv xav tias, kuv xav kom peb sawv daws kawm Vaj Lug Kub ua ke. Dab tsi no? Koj xav kom kuv mus ua ib tug xib hwb los? Kuv hais tiag hos. Txiv, puas yog koj hais Yehauvas cov tim khawv? Kuv nyeem koj phau ntawv lawm, kuv kuj nyiam thiab. Kawm los kuj zoo thiab. Kuv nyiam cov tib neeg ntawd kawg li, thiab ntxim li pab tau koj heev. Kuv pom koj muaj ntsej muag luag me ntsis tuaj lawm. Yog mas, kuv yeej zoo siab zog lawm. Ces ua li kuv hais, kuv txiav txim siab li ntawd lawm. Ces kuv xav kom peb sawv daws kawm ua ke. Yog li ntawd, neb puas txaus siab thiab? Tau kawg mas txiv. Tsim Meej, koj ne? Nkauj Liag, puas yog koj na? Yog kuv os. Cas koj yuav khoom ntau ua luaj li? Au, kuv yuav yam puav tshiab xwb. Au, kuv muag tau thawj lub tsev, koj puas zoo siab thiab? Zoo siab thiab, xav tau me ntsis nyiaj, tiam sis zoo li koj twb muab siv tas lawm. Kuv tsuas yuav me ntsis khoom xwb. Dab laug hais tias yog kuv ua hauj lwm rau nws, kuv yuav tsum hnav tej tsoos tsho kom zoo. Yog kuv xav muag tsev ntau, kuv yuav tsum hnav tej tsoos tsho kom luag saib taus kuv, puas yog mas? Kuv xav tias koj yuav ua ib ntus kom tau nyiaj siv me ntsis xwb. Koj yuav siv sij hawm ntev npaum li cas rau koj txoj hauj lwm no? Siv npaum li cas los xij, yog tsis ua ntev yuav ua cas muaj nyiaj? Peb twb khwv heev ntawm sab kev ntseeg lawm, yuav tau tso tej peb ntshaw tseg thiaj ua tau ntau yam tseem ceeb. Kuv txhawj koj txoj hauj lwm tshiab no, tsam yuav siv sij hawm ntau ces koj ua tsis tau tej yam hauv sab kev ntseeg lawm. Koj tseem tho kev ne? Tho kev los? Kuv yeej ua tau ob yam. Vam Choj, thawj lub qhov rooj no cia koj khob. Ua li. Zoo siab tseem ntsib koj nyob tsev thiab. Nej rov tuaj dua lawm thiab, kuv hauj lwm sab heev. Hnub no yog hnub so, nej pheej tuaj tsa kuv ua dab tsi? Nchaiv Lwm, thov txim os, tsis yog wb txhob txwm tuaj tsa koj. Koj los Vam Choj? Yog kuv mas. Cas koj txaus luaj li lawm, cim tsis tau koj li. Nyob li cas lawm xwb? Koj ne, nyob li cas lawm thiab? Tsis tau sib pom ntev kawg li lawm. Ntev kawg li tiag, thaum wb ua hauj lwm ua ke. Yog, wb twb tsis tau sib pom thaum twg los lawm ne. Puas thaum wb mus thauj ntoo ua ke lawm? Kuv nco tau lawm, yog zaum wb ua ntoo poob tag ntawm kev. Poob tag ntawm kev. Siv sij hawm ntev heev wb mam khaws tag. Wb khaws ntev heev, sab kawg li. Koj tsis pom xwb, Vam Choj npau taws heev, nws chim heev, twb yuav luag pom pa choj ntawm thaum nws ob lub pob ntseg. Tam sim no kuv tsis yog tus ntawd lawm. Koj yeej tsis yog tus ntawd lawm tiag, koj hloov txhua yam hnav tau zoo kawg li. Nws tuaj ua dab tsi xwb? Twb yog wb muaj xov zoo xav tuaj qhia rau koj paub. Xov zoo los? Yog mas. Kuv yeej nyiam xov zoo xwb. Los, los tsev tso, kuv mam muab cawv rau peb haus. Tiam sis tseem ntxov heev wb tsis haus cawv. Tsis haus los tsis ua cas, los tsev. Ua li. Niam, lub tsev no mas loj thiab zoo kawg li. Yog kuv muag tau hnub no mas kuv yuav tau nyiaj ntau, dab laug yuav zoo siab heev. Tiag los? Kuv tus ntxhais mas ua tau nyiam ua luaj. Koj ua rau kuv zoo siab tshaj plaws li. Kuv yuav qhia cov txheeb ze tias kuv tus ntxhais mas txawj muag tsev tshaj. Ua li Npauj Nyiag ne, nws puas kam ua hauj lwm nrog nws tus nus npawg? Kuv sib zog heev pab nws nrhiav txoj hauj lwm ntawd. Ua tsaug koj pab nws nrhiav, nws twb yuav pib lub lim tiam tom ntej no. Kuv zoo siab kawg li os. Tshuav ib yam thiab niam, yog kuv muag tau lub tsev hnub no, kuv yuav muaj nyiaj txaus mus yuav lub tsev loj loj tim ntug zos uas kuv twb qhia rau koj lawm na. Lub tsev uas koj dab laug lawv tab tom muag los? Yog lub ko mas. Ib, cas kuv zoo siab ua luaj. Kuv zoo siab kawg li thiab, kuv tos tsis tau yuav qhia rau txhua tus. Niam, tham li no xwb es muaj neeg tuaj ntsib kuv lawm thiab os. Ua li os. Ub, tuaj los, los hauv tsev os. Zoo siab neb tuaj. tsev no pleev xim phim lub chav no kawg li. No yog daim ntawv yuav tsev, neb kos npe rau ntawm no. Yog neb tug lawm, peb yuav nyiam heev. Nrog nej tsev neeg zoo siab kawg li. Koj los kwv tij Vam Txhiaj, ua tsaug os. Ua tsaug. Ua tsaug ntau, lawv ua kuv zoo siab kawg li. Kuv kuj nrog koj zoo siab thiab. Ib ntus no koj nyob li cas lawm? Nyob li qub xwb. Zoo li Yexus hais, peb tsuas ua hauj lwm txaus them nuj them nqe thiab tau me ntsis los siv xwb. Nrog koj zoo siab. Ua tsaug, ua tsaug ntau. Nrog koj zoo siab kawg li. Tiam sis nyuam qhuav pib xwb. Tiag los? Koj npaj siab yuav ua dab tsi? Kuv xav mus kawm kom txawj piav tes. Tiag ntag los? Tsis ntev no kuv xav mus lub koom txoos piav tes thiab. Kuv nrog koj zoo siab. Tam sim no kuv tseem tab tom kawm. Los? Kuv tsuas kawm tau li no xwb. Kuv kawm piav tes, kuv tsuas paub npaum no xwb. Koj twb keej kawg li lawm, tsis ntev koj yuav txawj heev. Maiv Dawb, los kuv hais koj, neb pheej tham dab tsi? Kuv nrog Tsis Meej lawv zoo siab xwb. Nyob zoo, nyob zoo Nkauj Liag. Nyob zoo kwv tij Vam Txhiaj. Koj nyob li cas lawm? Nyob zoo thiab, kuv muaj me ntsis hauj lwm yuav mus ua, kuv mus lawm. Los? Sib ntsib dua. Ua li. Nkaj Xeeb, Nkauj Liag mus dab tsi? Neb puas ua li cas? Yog, kwv tij Vam Txhiaj, nws yuav tau mus, lwm lub lim tiam Nkauj Liag mam rov qab tuaj dua. Nws pheej khiav ntshis nws txoj hauj lwm muag tsev lawm xwb. Nws ua li ntawd kom wb thiaj tau me ntsis nyiaj siv. Koj puas tau hnov? Wb twb tsis mus nyob lub tsev tim ntug zos lawm. Kuv los hauj lwm ntau kawg li lawm thiab, kuv tsuas xav kom Nkauj Liag muaj kev zoo siab xwb. Kev zoo siab tshaj mas yog peb txoj kev sib raug zoo nrog Yehauvas. Koj muab tsis tau ib yam dab tsi los pauv tau li. Yog mas kwv tij Vam Txhiaj, tiam sis tsuas txhawj ib ntus xwb. Kuv twb muab xav mus xav los lawm. Wb twb thov Yehauvas kom nws foom koob hmoov rau yam wb txiav txim siab no lawm. Koj yeej paub zoo lawm Nkaj Xeeb, Yehauvas yuav tsis foom koob hmoov rau tej yam uas tsis mus raws li nws lub siab nyiam. Nkaj Xeeb, zoo li koj nyuaj siab heev. Kuv tsis pom qab yuav ua li cas li lawm. Koj yuav tau tiv thaiv koj tsev neeg txoj kev ntseeg thiab pab kom tau koj ob tug ntxhais. Ua tsaug kwv tij Vam Txhiaj, koj tseem txhawb kuv thiab. Tsis ua cas. Koj paub, twb tau ntev kawg li lawm txij thaum wb tham zoo li no. Ntev kawg li lawm tiag. Yog koj tsis muaj dab tsi tab kaum no, kuv xav caw koj tuaj nrog peb noj mov tag kis. Tau kawg, kuv mam tuaj. Koj ntaus nej qhov chaw nyob tuaj rau hauv kuv lub xov tooj thiab seb koj xav kom kuv tuaj thaum twg, mam ntsib koj tag kis nawb. Ua li os. Zoo heev. Ua tsaug kwv tij Vam Txhiaj. Kuv mam npaj siab tuaj. Sib ntsib tag kis. Niam, koj puas yuav kuv pab koj ua dab tsi os? Koj muab cov txiv qaub tso rau hauv cov dej. Ib pliag saum no kwv tij Vam Txhiaj yuav tuaj txog. Los? Poj niam puas los tsev? Nws tus poj niam phab tshiab yuav tuaj thiab ne puas yog? Yog mas. Kuv mam qhib. Ua li. Tuaj los kwv tij Vam Txhiaj. Los tsev os. Koj puas nyob zoo? Nyob zoo thiab. Zoo kawg li. Zoo siab koj tuaj txog lawm. Ntshe tab kaum koj pob. Tsis ua li cas, ua tsaug nej tseem caw kuv tuaj thiab. Tsis ua cas. Zoo siab tuaj pom nej. Tuaj los kwv tij Vam Txhiaj. Nej lub tsev loj kawg li. Yog, twb yog Yehauvas foom koob hmoov xwb os. Los, tau tsev loj ces tsuas tsav hauj lwm ntxiv rau yus xwb. Hnub i peb mus qhia Vaj Lug Kub es pom nej lub tsev qub, nco txog thaum nej tseem nyob hauv, kuv nyiam nej lub tsev ntawd kawg li. Kuv kuj nyiam peb lub tsev ntawd kawg li thiab. Yog. Maiv Dawb, koj coj kwv tij Vam Txhiaj mus zaum es kuv ua kas fes rau peb haus tso. Los tom no. Kwv tij Vam Txhiaj tias nws nyiam lub tsev qub no lawm. Zoo li nws twb nyiam lub no thiab ne. Nej lub tsev zoo kawg li, ua li koj ho xav li cas xwb? Ab, qhov twg mas kuv yeej tsis xav tsiv los li. Los, ua li cas koj ho hais li ko? Twg mas txhua yam txawv tag nrho, yuav tsum coj thiab hnav kom zoo thiaj xav li luag. Tsheb los yuav tsum tsav tej uas kiv kiv xwb. Ub, ntawm no mas txhua yam txawv heev. Yog, kuv nkag siab koj hais. Thaum kuv hnub nyoog li koj, peb tsev neeg tsiv mus nyob rau ib thaj chaw tshiab, mas yeej nyuaj kawg li. Tiam sis muaj ib yam uas yuav pab tau koj, yog tias koj muaj ib lub hom phiaj. Hom phiaj dab tsi? Koj nyiam ua tej yam twg xwb? Kuv xav mus kawm ib yam lus tshiab. Ua, zoo kawg li. Koj xav li cas txog qhov uas Tsim Meej mus kawm piav tes? Kuv rau nws zoo siab kawg li. Kuv thiab. Tsim Meej ua tau zoo heev ntawm sab kev ntseeg, thiab yog nws rau siab tiag, Yehauvas yeej yuav foom koob hmoov rau nws. Yog mas. Kuv tsis pom Npauj Nyiag, es nws puas nyob tsev? Nws tseem nrog Sawm lawm. Sawm, es Sawm yog leej twg? Sawm yog ib tug txheeb ze peb, nkawd ua hauj lwm ua ke hauv lub tuam txhab ua tshuaj. Nws zoo thiab nws tsev neeg los kuj zoo thiab. Ua cas no Maiv Dawb? Koj xav Npauj Nyiag nyob li cas lawm xwb? Nws nyuaj siab ntau yam. Peb thiaj caw nws tus phooj ywg hauv lwm lub koom txoos tuaj seb txhawb puas tau nws. Zoo heev. Kuv qhuas koj, vim koj ua tau zoo heev ntawm sab kev ntseeg. Rau siab ntso ua tej yam zoo ntawm sab kev ntseeg. Zoo li puag ta koj hais, koj xav mus kawm lwm yam lus, yeej meem ua tiag, tsis txhob tso tseg. Peb yeej tseem cia siab rau koj tus niam laus thiab, vim nws muaj lub siab zoo. Nws yeej yuav yog ib tug uas teev tiam Yehauvas zoo. Kuv cia siab tias tsis ntev xwb, nws yuav txiav txim siab ua qhov yog. Kwv tij Vam Txhiaj, haus kas fes os. Kav liam mas. Tos ib pliag, kuv mus pab kuv niam rau mov tso. Ua li. Koj ua tau zoo heev Npauj Nyiag. Tiag los? Ua tsaug. Peb tseem tshuav hauj lwm ntau ua, kuv xav kom koj nyob nrog sawv daws ua hauj lwm dhau sij hawm txog thaum peb ua hauj lwm tiav tso nawb. Kuv nyob tsis tau mog no, peb tsev neeg tseem muaj qhua. Muaj qhua los? Yog koj xav nplua nuj yuav tsum muab hauj lwm tso ua ntej, luag tej yeej ua li ntawd. Li ntawd mas, kuv mam ntaus xov tooj qhia kuv niam paub. Txhob txhawj, koj niam yeej to taub xwb. Kuv tsis yog txhawj kuv niam, kuv txhawj kuv txiv xwb. Nws tsis xav kom kuv ua hauj lwm lig ntxiv lawm. Yog li, kuv mam pab koj. Peb txhua tus nyob lig, yog li ntawd kuv mam xa sawv daws mus tsev, peb mam los ib pliag hauv koj tsev, es kuv mam hais tias yog tim kuv nawb. Zaum no peb yuav pom koj niam koj txiv nkawd coj nruj heev yog? Nkawd kuj tsis coj nruj luaj twg thiab. Kuv lam tso dag xwb na. Nco ntsoov, Npauj Nyiag tsev neeg nyiam coj zoo xwb, txhob lam tau lam hais ub hais no nawb. Tseem zoo heev lauj. Ntxhee, koj kav tsij coj zoo nawb. Hmo no lom zem heev, kuv zoo siab kwv tij Vam Txiaj tuaj saib peb. Kuv zoo siab thiab. Zoo li nws nyiam kawg li thiab. Npauj Nyiag los txog tsev lawm los? Aw, los lawm los? Nej hle khau ntawm no. Sawm, koj tuaj los? Los tsev os. Kuv paub Sawm tiam sis koj cov phooj ywg no yog leej twg na? Niam thiab txiv, ob tug no yog Ntxhee thiab Tuam. Peb ua hauj lwm kawm tshuaj ua ke. Zoo siab nej los saib peb thiab. Zoo siab ntsib koj thiab. Tsij los zaum. Npauj Nyiag, los tom no. Nej xav noj thiab haus dab tsi? Maiv Dawb, mus nqa dej los rau luag haus seb. Koj tsis los nrog peb noj mov, kwv tij Vam Txhiaj thiab Paj Tshiab nkawd twb tuaj thiab. Koj mus ua dab tsi ntev ua luaj li? Kuv paub mas, tiam sis mus no kuv hauj lwm lig, kuv twb qhia niam lawm ne. Me ntxhais, twb yog kuv npaj kev txhawb zog rau peb tsev neeg xwb. Peb sawv daws txhawj koj heev. Txiv, tsis yog kuv txhob txwm, twb yog peb muaj ib hom tshuaj yuav tawm tshiab, es peb tseem muab npaj cia lawm xwb. Tseem ceeb heev vim yuav cawm tau neeg txoj sia. Tseem ceeb no los? Koj yeej paub tias tsuas yog Vajtswv lub nceeg vaj xwb thiaj kho tau tib neeg tej teeb meem. Cov neeg no thiab koj txoj hauj lwm yuav tsis pab koj muab Yehauvas tso ua ntej. Txiv, peb sib pab heev lawv thiaj paub kuv txoj hauj lwm zoo li cas xwb. Cov kwv tij yeej tsis paub txog tej hauj lwm tseem ceeb zoo li no li os. Koj saib, lawv twb txwv tau koj zuj zus lawm. Txhob hais lawm, cia li mus nrog lawv tham thiab. Kuv xav kom nej zam txim rau kuv thiab. Twb yog tim kuv npauj nyiag thiaj los lig. Kuv hais kom sawv daws nyob ua hauj lwm dhau sij hawm, hauj lwm thiaj tiav. Kuv xav qhia neb paub tias nws ua hauj lwm zoo heev. Peb zoo siab tias muaj nws ua hauj lwm nrog peb. Ua tsaug. Neb tso siab, cov neeg nws nrog ua hauj lwm ua ke no yog ib co neeg zoo kawg li, txheb thiab tuam muaj peev xwm heev thiab txawj ua nkawd txoj hauj lwm kawg li. Ntshe neb niam neb txiv zoo siab heev. Kuv niam nkawd yeej zoo siab heev. Kuv muaj ob tug niam uas yog poj niam nyiam poj niam tus kuv hlob. Au los, Txhiaj Kuam uas nrog kuv hauj lwm ua ke, nws yog cov txiv neej nyiam txiv neej thiab. Koj hais zoo li koj tsis pom zoo tib neeg coj li ntawd puas yog? Ntxheb, tsum txhob hais lawm. Ua cas txiv neej nyiam txiv neej yeej tsis txhaum na? Ntxheb, peb coj lub neej raws li phau Vaj Lug Kub tej hauv paus ntsiab lus, tiam sis peb tsis yuam kom luag ntseeg li peb, thiab peb tsis xaiv ntsej xaiv muag. Tiam sis koj twb tsis pom zoo puas yog? Tuam, nco ntsoov ua neeg paub cai thiab. Peb ntseeg tias Vajtswv thiaj yog tus txiav txim seb yam twg zoo, yam twg tsis zoo. Vajtswv txoj lus hais tias kev pw ua ke tsuas yog rau tus txiv neej thiab tus poj niam uas twb sib yuav lawm xwb. Tsis yog kuv hais saib tsis taus koj, tiam sis tim no txawv thaud lawm. Koj txiv, tej zaum wb hais tau hnyav zog lawm, ntshe ib txhia yeej yug los zoo li ntawd. Nyias yeej muaj nyias ib txoj kev xav, tiam sis Vajtswv cia peb txiav txim rau peb tus kheej, saib peb puas xav coj raws li nws txoj cai los tsis coj. Yog peb tsis coj ces tsuas yuav ua mob rau peb xwb. Vajtswv yeej xav qhov zoo rau peb. Npauj Nyiag, koj ne, puas yog li koj txiv hais? Kuv... Peb tseem tshuav hauj lwm ntau yuav ua tag kis, cia peb mus tsev es mus pw. Yog lawm. Tos, cia kuv xa nej mus nraum zoov tso. Cov no yog cov npauj nyiag pheej nrog ua ke los? Lawv yog me nyuam yaus xwb, me nyuam yaus ces yeej hais li lawv paub txhua yam. Wb tus ntxhais xav li lawv lawm thiab. Ces koj tau cov ntawv qhia nqe tag lawm puas yog? Koj tau cov ntawv yuav khoom txhij lawm thiab los? Tshuav me ntsis ntxiv xwb ces tiav lawm. Koj cov nuj nqe twb them tas lawm, tseem tsis tau li. Koj them tas lawm, tsis tas yuav txhawj ntxiv. Ntseeg tsis tau li. Tsis yog kuv thiaj ua tau li no. Kuv nco koj yeej ib txwm hais tias yuav tsum ua li Yehauvas pom zoo, nws yeej yuav pab, puas yog? Kuv yuav tau mus. Kuv twb ua koj tej ntaub ntawv tas lawm, txhua yam zoo lawm ces kuv mus lawm nawb. Ua li. Tos ib pliag tso. Koj puas kam nyob ib pliag? Kuv xav nrog koj tham me ntsis tso. Tau kawg. Los wb zaum ntawm no. Kuv ua koj tsaug rau txhua yam uas koj tau pab kuv los lawm. Kuv nco txog lub caij thaum kuv pib kawm Vaj Lug Kub, kuv muaj ntau yam teeb meem hauv kuv lub neej, hauv tsev neeg thiab kuv lub lag luam. Kuv lub neej twb tshuav puas, tiam sis koj qhia kuv ib nqe Vaj Lug Kub hauv Mathais tshooj 6 nqe 24. Koj puas nco lawm? Tsis muaj leej twg ua qhev tau rau ob tug los pav. Ua Vajtswv li qhev thiab ua nyiaj txiag li qhev ua ke tsis tau. Kuv tsis nkag siab koj li. Koj hais li cas tiag no? Twb yog kuv txhawj txog koj xwb kuv thiaj hais li no. txhawj kuv? Yog, peb cov niam txiv tub txhawj txog koj tsev neeg heev, tsis yog txhawj nyiaj txiag, tiam sis txhawj nej ntawm sab kev ntseeg. Koj yog tus ib txwm hais rau kuv kom txhob ua ib yam twg rau luag qhuas xwb. Cas nim no kuv saib mas koj zoo li ntawd lawm ntag. Koj hais dab tsi li ko rau kuv? Koj lub neej yeej hloov lawm ntau. Koj tsis tas hais dab tsi los kuv saib koj xwb ces yeej paub lawm. Koj yeej tsis paub tias Nkauj Liag ua nyuaj npaum li cas rau kuv. Koj tsis paub tias yuav muab lub neej rau Vajtswv thiab rau ntiaj teb luj kom haum zoo li cas tiag. Koj hais yog lawm, yog mas, kuv yeej tsis paub tiag. Koj tsis muaj cai hais rau kuv tias kuv hloov mus rau yam phem lawm. Kuv paub tej yam uas koj tau qhia kuv xwb. Tej uas koj qhia kuv zoo heev. Koj ua rau kuv xav txog kuv lub neej, kuv tsev neeg thiab txhua yam. Kuv thiaj nug kuv tus kheej tias kuv puas paub Vajtswv tiag? Kuv puas zoo siab tiag? Tej yam koj qhia kuv yog tej uas kuv tsis tau hnov dua li, zoo li lub ntiaj teb tshiab ua rau kuv muaj kev vam kev cia siab. Kuv cov niam tub peb tos ntsoov rau lub caij ntawd. Kuv saib koj zoo yam li kwv tij, li ib tug phooj ywg zoo, thiab li ib tug cob qhia kuv. Tiam sis nim no kuv pom koj nyob ntsoos ntsuav lawm xwb. Kuv xav tias koj twb pab kuv lawm, tsim nyog kuv yuav tsum pab koj thiab. Kuv hloov tau zoo li no twb yog vim muaj koj pab pab kuv. Kuv xav tias hais li no, nyaj koj yuav tsis xav li cas. Tiam sis zoo li koj txawv tus thaud lawm. Kuv rawm mus lawm. Ua tsaug koj tseem nyob ib pliag thiab. Lwm zaus hauv zaj peb cia li nco txog Lauj tus poj niam. Yog koj tau lub neej zoo ua lawm ces luag thiaj li yuav qhuas kuv. Koj yuav tsum paub tias kev ntseeg nws muaj nws. Kuv yeej tshem tau txhua yam ntawm koj mus. Koj puas nkag siab? Wb twb qhia ob tug ntxhais kom muab Yehauvas tso ua ntej txhua yam. Muab daim no rau koj. Los, ua tsaug. Tsis ua cas. Yog koj xav thawj coj Vam Txiaj, tsis tau pom koj txij thaum koj ua tus coj hauv peb lub tuam txhab dhia hauj lwm. Koj tuaj dab tsi xwb? Yog koj muaj sij hawm kuv mam qhia koj.